Ngiyabingelela. Hallelujah. UNkulunkulu wanikhetha nikhetheka. Yeah, hallelujah. Ngibingelele bomake. Hallelujah. Yebathina bakhala. Bese moya yathula uthi ya. Ngibingelele abantu abasha ekuseni. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ngithina labashaba yawa nebuwa. Kodwa khona labantu bakhethekile nabasamba Jesu. Bagijima baphakamishe nenkosi. Bathi bagijima bathethe ngamaphefumulo amandla. Sibabone solo bamile bobuhlakanipho sisikanibena naye. Hayi ukuthi mashaya. Bathi inzaba lekhulu ukuthi bahlele kuJesu. Hallelujah. Ngiyabingelela ekuseni bazalwane Sunday school. Ngiyabingelela bazalwane. Hallelujah. Sunday school. Hallelujah. Emuve egameni likaJesu nabo mistress egameni likaJesu. Hallelujah. Praise team yaNkulunkulu ngiyabingelela. Sinefuna uNkulunkulu wathi mina ukuthi kudunyiswe lenyelanga. Wadunyiswa kuze kuthi leti ndonga dibhojomele. Lisakumemede umsimbo lomkhulu. Ngiyacabanga mfundiswe kumsimbo logcwele. Ngasiwo umsimbo kurasela kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyabingelela bazalwane ngisindisiwe. Jesu angamboni lo njengaye futhi angamboni lo fanana naye. Ngibongumusa ukuthi namhla nami ngibe kulomunye lo makho. Hallelujah. Amen bazalwane. Bathi nabafakazi ezayo bathi mina sikuthandwa kami konje ukuthandwa kwaNkulunkulu ukuthandwa kweNkosi. Hallelujah. Amen bazalwane. Awusibingelele emazulu ekseni. Ngibingelele inkutana ikakaramba. Ngibingelele Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele nibona amakhono akho. Ushakuthi sasibilo indlu yakho. Shakuwa Jehova ngisasakhini. Ngisasaphetshemesi. Sasibilo sasakhoneni bakho. Ngibingelele salute. Salute Nkosi yamakhosi. Salute Nkulunkulu wagcwele. Salute Nkulunkulu wagcwele. Salute Nkulunkulu waseNazaretha. Ngoba uyafika umoya. Uthi na ufika ubona ngetinyakata. Uthi na ufika bazalwane. Hallelujah. Bathela masikhathi aphephuka no. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu ekseni sangikhulume ngemoya. Isifiso uNkulunkulu wavuka umoya. Bebahamba na Jesu. Hayi ukuthi bebahamba bodwana. Kodwa na ufika bagijimela kuye. Bambuza lolo didala lolo naife asifunzeni mazalwane Exodus
14 verse 21. Sifunze nje Exodus 14 verse 21. Bese nasuka kuye siya Acts chapter 2. Acts chapter 2. Siqala nga Exodus 14 verse 21. Umosi wayeselula isandla sakhe phezu kolwandle. uJehova wamukisa amanzi ngomoya onamandla. Wasempumalanga ubusuku bonke. Waphendula ulwandle lwaba ngumhlabathi omileyo. Amanzi ahlukana. Abaka Israel bangena phakathi kolwandle emhlabathini omileyo. Amanzi aba lugange kubo. Ngakwesokunene nangokwesokhohlo. Sicela lomnye Acts chapter 2 verse. Hlangane bonke ndawonye. Bathi bethuka kwabe kuqhamuka umsindo lomkhulu esibhakabhekeni lo wavakala shengathi kuhusha kwemoya lomkhulu. Wagcwalisa yonke lendlu babehleli kuyo. Kwabonakala kubo ingehlengehle yemlilo kusengathi yetilimu letahlukana ekhathi. Dahlala emuntwini ngamunye. Bonke bagcwaliswa ngamoya longcwele. Base bakhuluma ngaletinye tilimu. Njengoba moya wabapha ukuphimisela. Amen. Liphilile baba lifu lakho. Lisinelifu laNkulunkulu Mose welula sandla sakhe wasengamisa etukwelwandle simakathe wakheshiswa emandi elwandle ngemoya lonemandla wasempumalanga lo wawusha busuku bonke wenda lwandle lwaba ngumhlabathi lomile emandi ehlukana ekhathi. Sive sema-Israyeli sewela lwandle lolubovu sihamba emhlabathini lomile emandi abadimvonga ngesekudla nangasencele sabo. Hallelujah. Ngishito ngathi uNkulunkulu simkhulume ngamoya. Lithi livula uNkulunkulu la abantwana bakwa-Israyeli bewela lwandle lelibovu. Hallelujah. Amen bazalwane. Akumani kube nemoya kuthule nje. La kudlule khona moya uyabona nawe ukuthi kudlule umoya. Hallelujah. Bathi silivula uNkulunkulu la. Uthi uNkulunkulu kuMose yelula sandla. Uselulele elwandle. Simakathe lithi wakhweshisa emanzi elwandle. Lamandi lisilivula uNkulunkulu akhwesha ngemoya. Ngemoya lobo ukhanya empumalanga. Hallelujah. Isimoya owushabusubonke. Lalela lo moya uzakufika nje. Lo moya ufika ngoba bekunasimo. Inthaba lekhulu ufuna ukuthi wene. Siwela lwandle lelibovu. Oh yes Lord. Hallelujah. Hallelujah. Isimoya wawusha. Moya wawusha. Wawusha busubonke. Salomo uhusha. Listen, man, pay attention. Man, abadidonga ngala. Lithi imhlabathi woma kuze kuthi bakhone kuwena. Hallelujah. Usina ufika la moya guquke simo. Uma ungalifunza lelivi lithi ngelosi behamba phambili. Lesikhathi basayowela. Hallelujah. But before umoya ufike. Hallelujah. Ukufulike ithi livula uNkulunkulu ingelosi yahlehlela emuva. Hallelujah. Useyikhansele abantwana bakwa-Israyeli. Lithi livula uNkulunkulu kumaGibhithe lithi bekumnyama.
kubonakala kulifle elimnyama kodwa bagibhithe kubonakala abazalwane kuyakhanya marinza balekhulu moya haleluya nithi mina umoya ufike ithule ingalisihle uNkulunkulu moya. Oh yes Lord. Oh Jesus. Hallelujah. Nithi uNkulunkulu moya. Hallelujah. So abafike ithule uthi nakafika labavaleke emehlo bavuleke emehlo. Jesus. Hallelujah. Oh yes Lord. Hallelujah. Isifile uNkulunkulu bese kujwayelekile kuthi ngelosi yehla itamathamisa eliphindi bese bazalwane labagulayo nabangena ecala baphila labantu abangena ngasho usibaqhubela babo. Oh Jesus. Hallelujah. Wona isifile uNkulunkulu wafika Jesu Kristu. Hallelujah. Usithule. Oh Jesus. Wafika uNkulunkulu. Hallelujah. Wafika ndibona bakholwakho. Lithi wafika wathi nakafika wasithatha icasi. Sukuma hamba. Oh yes Jesus. Ngoba moya uwusho ukuthula. Amen. Moya ungawusho ukuthula uNkulunkulu umoya. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngikhuluma ngemoya. Hallelujah. Umoya uNkulunkulu. Hallelujah. Uma sifunza live laNkulunkulu ngala Acts. Isilive laNkulunkulu ngesuku lePentecost. Bebahlele ndzawonye. Hallelujah. Basekamelele ngedulo. Uqhubeka ukufunza lelive. Basekamelele ngedulo. Bathina basibathuka mfundisi. Wakhamba umsindo nomkhulu. Wangavakali kahle ukuthi kwenakalani. Wavakala umoya nomkhulu. Oh yes Lord. Bathina basibathuka babona indehle yemlilo. Oh Jesus. Hallelujah. Sibaphethe indehle yempilo. Isibona moya wagcwala izwi lonke. Hallelujah. Isibaphethe moya nogcwele. Amen bazalwane. Bonyofa bana sebakhuluma lenye namajelo omnye umuntu. Sikhuluma sothi mase sisuyihoshi yakihoshi. Oh yes Lord. Oh yes Lord. Amen bazalwane. Abasebagcwalisa moya. Into memetela umoya waseMpumalanga. Hallelujah. Kolofika kujikatimo. Enough is enough. Nemoya wasitha. Nemoya lokuzendelako. Nemoya lodrinela amandla. Into memetela umoya amandla. Into memetela umoya kudzala. Into memetela umoya kustand up. Titsitside. Umoya uNkulunkulu sofikile. Hallelujah. Seyifikile bulldozer. Seyifikile catapult. Hallelujah. Because enough is enough. Hallelujah. Uyathula uyalalela. Oh Jesus. Yalelo. Yamalantela lelo. Oh hallelujah. Hallelujah. Jesus. Abantu abatohlangana babe munye. Funa abantu abatowaqondo munye. Funa abantu abatovumelana. Funa abantu abatovumelana ngaye. Funa abantu abatovumelana ngaJesu. Basiyesu moya wakhe. Ugcwalisa umntwana loyo. Oh hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Awufiki nje. Kuthulile. Hallelujah. Awufiki nje kuthulile. Lilanga liphumi nje. Uqale kubemnyama. Yes Lord. Uqale kungabonakali kubemnyama. Oh Jesus. Uma bengasacime negesi kuba mnyama. Kuba mnyama. Ngani bazalwane. Pumalanga. Noma metela umoya waNkulunkulu. Ngena kuthula khona. Ngoba bethelisa umoya ukuthula. Eksene egameni likaJesu. WaseNazaretha. Hallelujah. Impilo la udinga khona. Sukuma. Hallelujah. Inkosi moya waNkulunkulu awuhlale empilweni yakho. Oh Jesus. Hallelujah. Umoya waNkulunkulu. Hallelujah. Asimvumeleni uphule kithi. Asivumeleni usebenze nathi. Singamlimithi, singamvimbi. Hallelujah. Singawuqibi. Hallelujah. Usebenze ngemoya waNkulunkulu. Ngoba bani moya waNkulunkulu before bayabulala. Bathi bantwana beyathandaza. Akube ngilophelele kube ngilophelele. Kulona lonke ilusile kanikani bani. Hallelujah. Yebabita labantwana sithandazeni.
Sithandaze sihambe siyolala. Haleluya. Into okhuluma umoya uNkulunkulu. Kulendzawo into okhuluma umoya uNkulunkulu. Every yasembe thola phakathi. Haleluya. Uthi ngiyaba magela batoma. Benesikhaleni. Bakhalela uNkulunkulu. Bathi noma ngabe singiri. Sindohlangana naye. Siphose manethe today. Ngibuluzela. Oh, Jesus. Moya lovunda kwesitha. Ake uthule uthi nyama. Abakashisholo zami. Haleluya. Sayiqale lithi ngenza. Haleluya. Haleluya. Amen bazalwane. Mama sebashela kusinyalo sena lo. Hey sasiye ngikhubuda. Ngelona loyo. Akugcwala ngamoya uNkulunkulu. Moya uNkulunkulu sinamfika uvulile. Bese siyawela. Haleluya. Amen bazalwane. Haleluya. Haleluya. Ungasuki ebukhoneni baNkulunkulu. Ungasuki ungagive up. Ungasuki. Qinisela. Ngoba nankosi yethula. Ngoba naNkulunkulu lomoya. Hlala ngoba kuyashisa hlala. Ngoba ngasikhathi siyashayeka. Ngasikhathi akusimnanzi. Haleluya. Hayi bonke sibaNkulunkulu wami moya ohlupheko. Oh, Jesus. Haleluya. Thina siniketwe amandla kuNkulunkulu wathu lo moya. Amen. Haleluya. Wanomoya. Wanomoya kufostela. Wanomoya kukhujudwa. Wanomoya kufilapha. Wanomoya kufipha. Haleluya. Kama ndio moyo kushuna moyo wa Satan. Moyo ngafani. Moyo sita. Ndokhulula moyo kufana. Moyo munye. Moyo mtoto munye. Moyo lophuma nama. Wasabule mrandele ndofu. Haleluya. Moyo complainer. That's complainer. Haleluya. SibaNkulunkulu thina. Samkela moya uNkulunkulu. Haleluya. Siphiwe moya amandla. Haleluya. Siphiwe moya unqoba. Sipostoli Paulele kuthina. Singane enkosini nasemandleni ayo. Namakhulu akuliwa nenyama la. Kuliwa nemimoya. Nasemkhathini. Nababusi. Banendalo. Bathi sizokhuluma lifi. Nalithi uNkulunkulu kumoya. Sithi shamanti khathi. Moya. Yokhona kulo. Moya. Oh, yes, Lord. Haleluya. Amen. Namfathi bekaqhutshwa moya. Bayakubonga uNkulunkulu bana something. Akana next. Uyababona bajabulile. Uzasha sibajabule bajabulile. Ngifitile ngicabangela kusholifi. Mara bekaphilelela. Why singaphikeleli? Cause wisdom yeNkulunkulu. Nomqondo nje lofika lahana. Bekuhlakanipha kwaNkulunkulu. Athi ngiphe nami ngiyothatha nemnikete wena. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Siboniswe ngamoya kaNkulunkulu. Moya kaNkulunkulu uthando. Sifuna uNkulunkulu uyinkosi yaseSalema. Inkosi yokuthula. Haleluya. Amen bazalwane. Haleluya. Goliath tangenkemba. Kodwa thina sitake igama lika Jesu. Legcwele umoya legcwele umlilo. Haleluya. Siniketwe konke. Wathi kushoda kusisukume. Sukuma mzalwane. Ungasathanda phansi. Awusathandazi phela wena. Awusakuzili nekudla phela wena. Wanomoya. Ubulunzela sukuma namhla uthi qala phansi. Qala phansi ngimaposition yami. Usilengela ngaNkulunkulu ngibana sitathuma. Encwadzini ya Isaya. Uthi Isaya mayemine thoba tamna ngomlethi igcwele kangaka. uNkulunkulu umoya. Wathumela ingelosi nelahle. Lebe phumela tile thinza umlomo. Wathi thuma mina. Haleluya. Haleluya. Ungathandaza lesimo sitshintshe. Ungathandaza lo moya lo lobhekene nawo usuke. Haleluya.
Usuyacomplain ukuthi kunini uNkulunkulu. Kunini kanti? uNkulunkulu kumele ukuthi wena ube position. Ele kahle. Hlale kuwe. Inkinga yethu sifuna uNkulunkulu ngala sifuna lo start sime kuphi. Njalo wena wafuna umsebenzi. Juni wena sofunile. Kanti kahle sifuna yini? Manje uNkulunkulu ufuna. uNkulunkulu uyeva umoya. Amen. Noma ngabe simsebenzi noma sekhaya. Ake kuvuye bazalwane. Labantu sifuna wena Jesu. Ngifuna wena usekusithale. Amen. Ngifuna wena nkaba yami. Haleluya. Kunefihlakalo kufuneni yena. Kunefihlakalo hlaleni kuye. Kunefihlakalo kufihlweni kuye. Amen. Sinalo mntu bakufunayo belive. Nami ngiyanika. uNkulunkulu umoya. Amen. Haleluya. Amen. Wasithumela uNkulunkulu ekhaya eMpumalanga. Wawushelwa kunesimo. Wawusha sebahlupheke 400 years. Haleluya. Bafana baka-Israyeli kodwa wena umoya. Wena umoya. Umoya uNkulunkulu. Uma sekafikile umoya uNkulunkulu uyatshintsha umthandazo. Ufemake sengathi Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Sinoba yengosi. Namandla sahambe yaphela. Saba yabasingosi ningakhutshi akwasabuke kuqhubeka sesibuye. Hallelujah. Amen. Eba yesibani sesibini bese sivuke nakukhona uyawusha. Amen. Khona uyanyaka. Ukhona ugcwele ngenzawo. Hallelujah. Amen. Ufuna umuntu lomusha uthatha i-decision. Usibenda into edive bajola. Bathi wama crop top bathi mina. Nakubidwa moya. Awubizwa moya. Hallelujah. Ngicobela umuntu omusha. Hallelujah. Mina kunesikhathi lenkuso. Bathi mina ngifuke ngingcutshe. Hallelujah. Hallelujah. Amen bazalwane. Ukhona umoya uyawusha kuseni. Hallelujah. Oh Jesus. Wavela umkhulu. Wasa indlu wafaka umlilo. Lento i-understand kahle kahle uNkulunkulu. Uvela la ufuna kuvela khona. Sisilenyela ngowavela esihlahleni futhi umlilo. Ngoba yena uvela la ufuna kuvela khona. Akakhonza uNkulunkulu akakhonza abantwana ngubani? Oh yes Lord. Jesu Kristu waseNazaretha. Ayikho enye into. Into umoya ikhona. Oh Jesus. Ungeke usho ukuthi enough is enough. Ikhalambe ngasisona. Nebantu abambe mangasisona. Hale noma sibholi sitha. Ushona umoya wami. Ukukhumbula Jesu. Ubambe isandla sami. Hallelujah. Jesus. Amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Siyadinga ibandla le-active. Hallelujah. Ngeke yaNkulunkulu ibidele toshumayela. Ayigijimisana nemzithu. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu ngoba la yesonto khona labaklinako. Kunebazalwane baphakathi bathi siyabonga lokho. Hallelujah. Siyabonga lokho lokuhlifile sibonga. Hallelujah. Amen bazalwane. Ukhona umoya ekseni. Khona uNkulunkulu ekseni ongikwenela umusa. Hallelujah. Labanye sebagula eminyaka bazazathembi. Ukhona Jesu ekseni. Lo number difodonke. Khona uNkulunkulu ovela umoya. Hallelujah. Lo ufinyelela kokho njengoba ukhuluma uhleli lapho phansi. Uyafika. Ngeke usho yini usimama ngidlula inkosi uJesu. Yisikhathi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Isinengi inkosi Jesu. Ngothana kaDavide. Ngiyongela. Ngiyamoya. Ngiyacabanga umoya. Ngoba umoya wayefika ukuthi lo uJesu. Hallelujah. Khona Jesu kuseni. Khona inkosi yamakhosi. Ifuna labantu abangabonakali abantu kadana nje. Hallelujah. Ifuna labantu abatotiletha kuye bathi dedicate kuye. Bathi bophelele kuye. Bahlale kuye. Qiniseni isingi iphare qiniseni mhlanje. Ale khoneni baNkulunkulu. Uthi babe sebachithile etikolo imali nokuthi bafunza ngani. But wena ngoba uNkulunkulu lo khona konke.
wawukhona uhusha wemali. Oh, yes, Lord. Haleluya, lisimoya uNkulunkulu. Uhambe duwe mali. Kungakadalwanga lutho. Lithi kwakumnyama. uNkulunkulu wakhuluma livi. Wathi khona khanya. Oh, Jesus. Awusho umoya ukhanya kuba bekunakhanya ongawusho umoya ukhanya. Sinomunye abantu ababonga abasebenzi. Kanti sendani ngoba mina ngikhona wena. Selukhona ngamlamuleli. Khona mlamuleli. Kuyakuthi nasiqalelile. Sithi Jesu uthatha imsende yini. Nkosi yaphela ngale nkonzo yakhala kusasa. Kodwa mntamemedela umoya. Umoya lo ngophuma Jesus. udala lo ngekho kube khona. Udala indlela ingekho ibe khona. Amandi abantu omhlabathi ashonelelane. Umhlaba ubantu ome. Ngitomemedela. Uthula netha. Oh, Jesus. Nomemedela lo ngahlangani kusinamhla kuyahlangana. Ngiyakholwa ngegama likaJesu. Oh, Jesus. waseNazaretha. Uyabasaya. Oh, yes, Lord. Uyahlangana. Afendi kamoya. Jesus. Nimemedela umoya okhapta kubalanga. Enyameni egameni likaJesu. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Master Jesus. Oh, yes, The Lord. King of Kings. Oh,